Allora, corte numeru battordichi, sa domo de Bagedda. Su billettu, mi. L'acco dopo, aspettate, dopo la torro dopo. Eia, custu. Custu est un'ispurgadentes, segundu tene s'ispurgadentes a ite serviat? Ispurgadentes, boh, diat dever essere po nche 'ocare sa, però sicuramente unu termine simbolicu aiat. Est unu gioiello po troppai, ecco. Che scaccia il malocchio, chi sa punta 'it po s'ocru malu. Questa la protegge. Ah, ecco, cuddu est sa punta che catzat su malu e cussu chi non torret s'ocru malu. E poi inoghe b'at unu processu puru de vita, no, mi paret che de cumprendere chi partit che su pitzinneddu minore cun sa coronedda e poi nche terminat inoghe bisogna tennere roba de De creia, ite che cando est arrivadu su cristianesimu chiaramente Ecco, poi medas cosas sono cambiadas, però ana custas mischiatu cosas praticamente su b'at sacru crèidu sempre in Sardigna, poi si andas a chircare in custos Michele Sardo contas sempre tres sette nove i multipli, porta fortuna, Tres, sette, nove. sono i numeri fortunati Ah, ecco, e 3, si 7, andas a 9 sono contare il fortunati. gioie il gioielliere Eh. a chi at sas cosas invece sos buttones de oro Eh. se seguinde sempre custa legge Custa 3 legge. 7 9 3, 7, 9. 3 7 9 Cioè si bi achiat tres ite nd'isco pintirinaturas eh, poi eh, poi b'it naturalmente so reliquiario su meu Cussos non sos reliquiario a cust'ala Cussos aberin cussos o ite? Io non l'apo abertu mai, io bi l'apo io bi l'apo chin d'una baioccu E l'apo postu a collana. In s'universitate so andata a letzione, mi nche cramo su professore dae s'urtimu bancu. M'at pitidu sa collana si bi la daia chi la ispiegaia. E totu custas cosas geo las isco dae su professore, ca las at ispiegatu isse. E poi si custa li naran sa sa nuscherna chi ti profumo non bi nd'aiat. Mischerna? No, no, sa nuschera, nuschera. Nuschera, nuschera. Bi ponian Su tabaccu 'e nasu. Ah, bi ponian su tabaccu 'e nasu. Però l'achiana pro su profumu, cioè pro bi ponnere roba de. No, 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 la usaian per sniffare su tabaccu 'e nasu. E la chiamaian nuschera, Sa ecco. nuschera. Poi bi sono sos buttones e poi bi sono tutti i segni, però custu reliquiariu nche nd'at meda. Custu est Peppe Mameli, su tziu de Francesca Mameli, chi nch'est mortu in sa prima gherra mondiale e l'an postu intro de custu reliquiariu. Custa Michele, custa 'emina chi est in costùmene est sa sa sorre de custu Peppe Mameli, chi est mortu in sa prima gherra mondiale, a sa ghirata dae sa gherra si cojuat antziana e quindi at postu su su costùmene chin sa chin sas coas virdes invece de esser rujas. E est custu su costume chi at postu, ah ecco chin sas coas virdes Quindi custa l'at posta. Sas coas virdes in usatas appuntu chi si cojuaiat in tarda età o chi restaiat zitella. Su su ruju non lu deviat allegrare, ecco. Ecco, ecco, ecco. E quindi est est atuatu in un'occasione. E cussu chi juchet ghetadu in conca ite si narat? Cussa est sa cobertedda de un'annu 'e prima. Sa cobertedda e c'at custu. Che aveva su cannetti, custa era che l'ant picata a battiare, la picana a battiare. It su prennistatu virde e inoghe b'aiat un'istriscia de seta bluette, bluette chiaru, chi l'allegraiat in modo meraviglioso, como l'at intristita propriu, fit bellissima, bellissima. Quindi custa copertedda s'est s'est at apidu custa funtzione puru. L'ant fata, l'ant fata propriu ricca pro picare a battiare. Ah, ecco. Tantos parentes Sun istatos batijatos chin custa. E cussu ditzu chi naraiat mi nd'apo a ponner sa ite ite sa copertedda mi. Eh, cussu cosa 'e su genere. Eh. E custu invece groga est. Est un'arda. Est un'arda de de custu costume de Vissi. Ah ecco, custu est praticamente già su definitivu, quasi su definitivu, però de cale annu est custu? Custu est milliottocento. Ca bi so 'idende custu custu marrone so 'idende. Sì, non marrone, est bordeaux. Bordeaux. E custu dopo l'ana piantatu de costume. Custu bi l'an in una domo de s'intelevissima chi chista mi nat E semus milleottichentos. Cioè non l'an sichitu custu disegnu. E ite an mantesu de custu disignu? Nudda, su mancu su. Custu terziopelo. Ah, sa doppia. Sas masculas. Sas masculas. S'asca. Ah, ecco, custu l'an sichitu e poi su restu l'an cambiatu. L'an cambiatu. E semus arrivados a custu. Ecco, custu est su. Guarnitu in velluto di seta, in velluto di seta blu ca in gala bessire su vrennizatu vero e proprio. Ah, ecco, in gala bessire su vrennizatu, quindi it in seta San Michele. Est guarnitu semplicemente e custu bessu son sos recamos chi non l'annu 'e prima, cando non b'aiat vetas si los recamaian a manu. Los recamaian de gai, custu est ricamatu a manu tando, ah ecco. Poi si nch'essit su tunicheddu dae dae sa cosa ah, nche lu, nche lu nche lu 'ocaian pro ballare e pro 'idere sa richesa de su de sos recamos. Ecco. Ballande in coarderanna, non isco si Ah ecco, ballande in coarderanna. Sas coarderannas sun cussas. L'achian abbassare prus bassu sa sa 'unnedda pro s'idere. E custu invece dopo? Custu arrivat su vrennizatu. Ecco, in questo è arrivato su vrennizatu. Quindi iniziat già a comintzare a s'appesantire. Ecco, e quindi inoghe amus un'ateru isviluppu amus de su costume dae s'unu a Dae su s'ateru. billutu, su billutu si 'istiat in cotone e in seta, in seta ca fit de familia benestante, in cotone invece s'iscraricaiat, ma invece su vrennizatu fit in cotone e in seta. E in seta, ca su seta manteniat su colore. Manteniat su colore, invece in cotone si iscraricaiat. Poi semus colatos a custu. A custu, custa est già su. E custu est su definitivu est. Custu est su, non mancu su definitivu ca como Antonello fit arriende, iniziat in artu etotu. E in artu etotu como arrivat. Custu già de vrennizatu nde juchiat de prus però nde jucuat. Inoghe devian contare cantas roseddas segundu comente comente sa situazione economica 'e sa familia. Comporaian su vrennizatu e de E contaian sa. Rosas e tres rosas. E su prus ini bator rosas. Su prus it bator rosas. Invece como una deche 'e rosas. E insomma tando chie it de familia benestante. Massimo bator. Massimu bator, cioè no it una cosa una cursa a chie bi nde potiat ponner de prus. E su mucatore. Su sallinu. Il sallinu custu. E custu Custu invece custu est de sa careta, alle adolescenti lis ponian sa. E cioè custu cando b'it custu de costume non nde juchian il sallinu o lu usaian puru? No, non lu ponian, custu una careta. Una careta. Prus de una pitzinna 'e sechi decheot'annos. Ecco, ecco, ecco. Però cuddu lu juchen totus. Cuddu sun chintas. Eh, eh. Chintas e chi sun cuddu. Eh, sun chintas. E custos gioiellos de inoche? Custas allora sono sas coronas, coronas de prata e de coraddu. E in cale occasione si usaian custas coronas? Custas sas pratessones. Las ponian, ma in su costume las ponian? In su costume, sas pratessones. Goi mannas puru? Goi mannas, eia, las an sempre usatas. E poi. E ma como custas goi mannas las si usan? E non si usan, e las pican goi, mi poi las pican goi, sas pratessones de como pro bi lis bidere. E poi bi custa biaita E cussa biaita de preta dolata est. Preta volata. Dolata. Dolata. Sfaccettata. Eh. E custa la regalaian sos massajos, zente chi aiat paca cosa. Ah. Est meno preziosa de sa matribella chi est custa. E sa matribella invece est custa. Prus preziosa. Quindi sa matribella it. Sun sas biancas. Su printzipale, amus a narrere. E sa invece sa preta dolata it de de sos massajos e nicheles e mastros d'arte insomma, mastros de linna, mastros de muru. E custas est sempre de matribella custa no? Cussa e custa e custa de matribella. Totu de matribella. E custa ruja? Custa ruja est coraddu. Est coraddu. E custa puru est coraddu. Custa est a chie parte de su domu. Custu lu donaiat a chie? Sa familia de s'isposu? A sa fidanzada de s'isposu. E bi nd'at carchi aneddu bi so 'idende. Eh, sos aneddos de fidanzamentu. De fidanzamentu. E ateros regaleddos, oritzinas. Eh, oritzinas. E custas ocros de Santa Rughe ite ite si chiamana cussos. Eh, San Michele, aspetta, avedas de ocu. Ah, eh. Ecco qua. Che est su chi b'amus nois insomma. Allora, quindi, custos quindi sono costumes de. Allora, custu est primi del Novecento. Primi del Custu l'amus Novecento. postu inoghe pro 'acher bidere sa differenza. De sa 'unnedda comente est arrivata chin su nieddu e chene vetas. Chene vetas. Poi arrivan sas vetas e comintzan a caricare. Ecco, cuddos l'an aggiuntu sas vetas e an minimatu su E an minimatu su su vernizatu. Nonostante siat sa mere de cussu siat orunesu, però sa mere de custu costumene bi l'at fintzas chin una rosedda solu. Ah, ca custu a battor rosas 'it po 'acher bider chi de familia Forte insomma. Mi lu diapo cherrer cumprender custa cosa, chi si narat chi su vernizatu 'it bardochinu, si custa bi l'aiat chin una rosedda e chi e lu poniat indifferentemente cuddu e i custu, cheret narrer chi sa mentalidade issoro est diversa, O forsis ca si lu potiat permitter ca l'ischian chi ca bi nd'aian tres, sas ateras bi nd'aian unu bi nd'aian. Quindi su bardacchinu lu potiat mustrare tranquillamente chin d'una rosetta. No, cussa segundu mene est un'anicheddu issoro, una concessione issoro, no no non lu contamus, su bardacchinu non lu contamus, assolutamente, atera zente invece contaian, una ch'est sa prima chi at isconzu a cosa chi li naraian a Luchieddu, chi issa at fatu su panicottu a su diaulu, si 'achet unu nichele 'it de de zente povera, si 'achet unu costumene de vernizatu biaitu, Chin battor rosas l'an apicatu ispilitu in totu canta sa 'idda. Ca at osatu. Allora, custu costumene cando est naschitu l'an 'atu Gesu in achini orfanas sas fizas, no su babbu nachi fit sa ghinghiedda de sa de istarene de de crasse e quindi su babbu però pro accuntentare sas fizas ca bi custa custu anneu de custa cosa Nachi li comporat unu cantu 'e vernizatu e picat sa cosa a sa sarta, a sa mastra, pro li 'achere so. Sa mastra bi nche l'at secata e bi l'at fatu goi, l'at natu ca a tie ti tocat goi, l'at natu. Ah ecco, non bi l'at cherfitu 'achere a bator, a bator. Che Solianesa bi l'at secatu in palas chin sa 'ortiche, ca juchiat su gipone au e non li tocaiat. Ah ecco. Quindi sa sarta non magari issa l'at picatu lu vernizatu a battor roseddas E bi at ridottu a tres. bi nche l'at abbassata a tres ca 'it sa situatzione sociale sua e li toccaiat cussu. Li toccaiat cussu. E invece custu vernizatu chi andant in sos bratzos no aiat una regula, 'it. No, allora, su chi cumandaiat totu 'it su custu vernizatu. Ecco, su 'e sa 'unnedda. Su vernizatu 'e sa 'unnedda chi cumandaiat sos colores chi devian abbinare. Quindi chin custu colore, chin custu chin su birde bi cheriat bi podiat andare custa veta de custu colore, bi podiat andare sa veta niedda. Poi ite b'est istadu chi sos sos tessutos chi arrivaian no ini no custos sun sos de prima chi no ini no ini meta coloratos precisos insomma E si nche sono ischervolato su colore, si nche si sono isbiaditos. Ecco. Bi nd'at certos chi an assuntu unu colore doratu. Ah, si sono mutatos, insomma. Si sono iscaricatos. Iscaricatos. E sono e an acquistatu custu dolo custu colore particolare. Custu s'est iscaricatu solu su Su vernizatu. Su vernizatu e custa pedra. Ma s'ischit dae inube arrivaian custos materiales? Su vernizatu arrivaiat dae Germania. Dae Germania. Dae Germania e l'an 'atu Fintzas a cando, prima de sa gherra, chi sos telajos a manos, sa largària 'it de sessanta mi paret, de sessanta centimetros. Ecco, su tìriu. Sa largària de sa de su telaju, eh. Solu cussu. Como est a tutto campo chin su telaju mecanicu e non c'è non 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 b'at limites de No non b'est non b'at limites ma non b'at mancu paragone assolutamente lu 'idimus in sa parte finale e quindi bi nd'at tres birdes chi an totu colores diversos naschin totu che ai cuddu chi est che est Ah ecco naschin totu de custu colore e custos l'an perdidu an picadu custu doradu an picadu custu colore diversu. E custas vetas b'aiat unu b'aiat una importanza a secunda de sa largària, Certu, cioè sempre ligata a sa situatzione sociale de sa pessone. Non ci voglio credere, non ci voglio credere assolutamente, ca chie comunque lu potiat aere, issu e mama b'at una ispessedda de de paracadute, de tesetta po tennelu de seta de paracadute, ca no est ressita a tzapare sa vetedda chi li serviat, dae Olbia che l'ana ghiratu custa cosa e E b'an cositu cussu. E b'an cositu cussu. Quindi s'adataian chin sos colores e chin sas cosas chi juchian. Ecco. Custu est su ch'amus poitu 'idere Poi chie l'est capitatu de si lu acheret in periodu de vacche grasse at postu sas cosas chi bi cherian. E cando s'atzapaiat su materiale. Su materiale e niente quindi cuddu invece biaitu e s'est unu pagu ispiaditu su matessi. Matessi. Cussu est s'ateru colore de su prenitzatu su marrone. Ah ecco. Chi est custu arrivat a chi an sa gianchetta de prennitzatu, chi a mama tua puru, ca la ponet Giuliana, la ponet, e custu invece est sempre de su matessi periodu, ca est sempre de una tzia chi como at otant'annos, e però est si l'est guastatu su prennitzatu e b'at postu su prennitzatu de como. Ah, cussu l'an aconzu tando. Custu est istatu acontzatu e su vantaggiu ca custu est chi l'at acontzatu in intorno agli anni ottanta e fit galu su it arrivande su prennitzatu de cotone, ah, ecco. non prus de seta ma de cotone ecco. e quindi no est gai malvaggiu cantu su 'e como chi est de plastica. Ecco, Sos de ecco. como sono de plastica sono. Sono in fibra sintetica Totu est totu praticamente. sinteticu est, non Poi b'in custas ascas chi ponian in Ite si naran cussas quindi? Asca, a s'asca Ascas. seta. B'aiat diversas figuras. Custa it sa prus pretziosa, sa chi cunsideraian prus pretziosa in Bitzi chi sos machinas de Bitzi, ca it custa est sa 'e Conca 'e Re. E ca bi sono sas coronas, poi b'est custu istendardu de sos Savoia b'est. Si, e poi bi nd'at ateras chi sono prus bellas, chi sos disegnos floreales opuru ateros ateros disegnos particolares. Ma como las ponen custas fascas, no? Como las son torrende las son torrende a ponner, las son torrende a fagher a usare, però bi nd'at chi b'est chie si l'at fata a a recamu e sos chi bi l'an originale si la ponen si ponen sa s'asca 'e seta non sono non bi non bi sono in totue ovviamente. E sos sos issallettos sos issallinos issallinos allora sos issallinos arrivan a chi sono sempre chi sono invasiones sos piemontesos paret paret b'at diversas versiones Però forsis custa est sa prus giusta ca comunque custos los torramus a atzapare in Piemonte e los usan in subra su e tantu est beru chi sos novos tipu custu tipu custu sono arrivados dae sunt istados rifatos in cussa zona Ah ecco. Sunt istados rifatos in cussa zona pesan unu raju non sono che a custu Lèpios. assolutamente che est prus legeru o che custu o che custu Ah ecco. Sono prus prus legeros e sa seta at un'atera un'ateru lucidore diversu est sos originales fin comunque prima custu E custu paret meta bellu paret. Custu est bellu custu est est anticu custu custu est Meta, cioè custu ruju non bi nd'at meta in giru, sa maggior parte sono su su viola, su su blu, su b'est fintzas su birde b'est, dipendet dae su ch'arrivaiat in su in su mamentu e dae ite realizadu juchian. Ma sas frangias bi las bi las cosian dopo o arrivaian già Ah ba. Sa s'artigianu s'artigiana chi 'achiat frunzas. Sas frunzas, eh. No, ma Narzisu 'e culu 'e lana faghet sas frunzas de s'issalinu. Ah, ecco, Narzisu 'e culu 'e lana quindi est unu de custos. Sas fizas. Sas fizas. De custos de chi 'achian sa. Aggiunghian sas frunzas. E insomma como praticamente s'urtimu sono quasi in ordine non cronologico ma. Su ch'est arrivatu a nois e sos chi bi nd'at de prus sono custu modellu chi sono sos de isposa degli anni cinquanta. Ecco qua. E como non b'at apitu evolutzione in sos costumes novos rispetto a custu, no? Amus, semus mantenende un'istandard. Cioè a pustis chi varian carchi colore, a pustis No, ma gai. poi poi vabbè. troppu artu su vernizzato, Eh, troppo, spazia su nieddu. Troppo, troppo artu su vernizzato, sos piegones chi sono diventados meda prus astrintos, si tue as bistu sa pratessone cando andan a caddu, sas feminas sono a grenucos nudos, cosas chi non succediat. Eh, ca sa gonna est larga prima, sa 'unnedda est larga. Sos piegones in abertos e quindi prus largos e quindi comunque in carragliadas, mancari sian istadas a caddu a caddu 'e solu, S'isparghiat sa nichera, sa 'unnedda. Invece como no, como sono solu de pratessone sono. Quindi poi poi donzi donzi mastru 'achet sos b'at s'istile suo, ca bi nd'at una muta chi juchen sa su difetu de cussu de de cussa sarta ite chi los fachiat totu chin sa matzatritza de boi bessit su puddu li restat ritzu a chie si lu bistit ma non ca est diversu sa figura de sos de como su fisicu de sos de como fintzas a sa a sas meres lis istaiat gai In su sestu praticamente. In su sestu chi fit isbagliatu b'aiat carchi cosa ca comunque l'ischimus chi chie si poniat cioè b'in sas familias chi si occupaian de custa cosa ma bi fit puru chi aiat necessitate de achere unu mestiere e de achere custu trabagliu e quindi si improvvisaiat quindi carchi difettu b'it. Va bene, bos ringrazio.